Mae'r rhan fwyaf o glybiau chwaraeon yn dweud bod arnyn nhw angen mwy o wirfoddolwyr ac arian i helpu i ehangu eu clwb. Ond ai dyna'r cyfan sydd ei angen mewn gwirionedd? Mae adnodd asesu atebion clwb yn helpu i edrych yn fanylach ar beth mae clwb yn ei wneud yn dda, beth nad yw'n ei wneud cystal, a meysydd ble gall wella. Mae'r adnodd asesu ar gael i bob clwb chwaraeon a'r gwirfoddolwyr ledled Cymru sydd eisiau ehangu, datblygu a gwella eu clwb. Gall unrhyw un sy'n ymwneud â rhedeg clwb gwblhau'r adnodd. Ond i gael y canlyniadau gorau, dylai aelodau clwb ei gwblhau fel grŵp neu bwyllgor. Peidiwch â phoeni am amser. Mae defnyddio adnodd asesu atebion clwb yn syml ac mae posib ei lenwi ar un tro neu wedi rannu'n wahanol themâu.